Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hidup ini manusia mencari kebahagiaan, dan hanya kebahagiaan terletak di dalam keimanan. Tanpa keimanan manusia akan hidup susah, akan hidup dalam keadaan sempit, akan hidup dalam keadaan tidak tentram, walaupun kemewahan dipunyainya, walaupun mempunyai jawatan yang tinggi. Demikian Allah Subhanahu wa taala menggambarkan di dalam Al-Qur'anul Karim tentang hakikat kehidupan. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumil qiyamati a'ma. Orang yang berpaling daripada mengingati aku, orang yang berpaling daripada ingat kepada aku, kata Allah Subhanahu wa taala, fa inna lahu, baginya ma'isyatan dhanka, kehidupan yang sempit. Kesempitan bukan pada harta, kesempitan bukan kepada kemewahan, akan tetapi kesempitan yang dimaksudkan hatinya sempit, tidak tentram, tidak nyaman, tidak selesa, tidak mendapati ketenangan di dalam hidup. Akan tetapi orang yang mengingati Allah dengan mengimaninya, lalu menerjemahkan ingatannya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan perbuatan, hidupnya senang walaupun ekonominya sempit, hidupnya tentram walaupun pelbagai macam dugaan dihadapi olehnya, hidupnya nyaman walaupun problem di sana di sini dihadapi olehnya. Hatinya akan sentiasa berada dalam keadaan tenang dan tentram, disebabkan oleh kerana hubungannya dengan Allah melalui keimanan diterjemahkan melalui perbuatan. Bukankah kita membaca di dalam dalam Al-Qur'anul Karim, dalam surat Yusuf yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbis sijnu ahabbu ilayya, wahai Tuhanku, penjara lebih aku sukai mimma yad'unani ilaih, berbandingkan kepada apa yang mereka ajak kepada aku untuk berbuat perkara yang maksiat, untuk berbuat perkara yang mungkar. Sehingga Nabi Yusuf memilih untuk dipenjarakan, untuk berada di penjara, untuk memilih berada di penjara berbandingkan melakukan perkara yang mungkar, maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa bayangan kita bila mana kita melihat penjara? Adalah bangunan 4 persegi mungkin sempit, tidak selesa, tidak ada kebebasan, secara zahirnya demikian. Tapi itu yang dipilih oleh Nabi Yusuf alaihi salam, berbandingkan hidup di istana ataupun di tempat yang bebas, dalam keadaan merdeka, akan tetapi melakukan perkara yang maksiat, melakukan perkara yang mungkar. Kebebasan di dalam kebebasan yang didapat, kebebasan yang didapat olehnya bila mana melakukan kemungkaran tidak menjadi pilihan kepada Nabi Yusuf, akan tetapi lebih memilih di penjara walaupun hanya 4 dinding sahaja, demi mempertahankan iman yang ada di dalamnya dan enggan untuk melakukan kemungkaran yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah Nabi Yusuf ketika di penjara itu susah? Adakah Nabi Yusuf ketika berada di penjara itu dia berada menderita? Demi Allah, beliau berada dalam keadaan kesenangan dan kebahagiaan, karena hakikat kebahagiaan yang dialami olehnya bukan dengan kebebasan yang ada di sana dan di sini. Bila mana di situ ada kemungkaran, maka bukan itu kenikmatan yang dicari oleh Nabi Yusuf. Akan tetapi kenikmatan dan kebahagiaan yang dicari olehnya tidak melanggar perintah Allah, memerintahkan kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran sebagaimana disebutkan oleh Habib Tahir sebentar tadi. Ini adalah hakikat kehidupan yang bahagia yang tidak diukur dengan zahir kehidupan, akan tetapi apa yang berada di dalam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bila mana di dalam Al-Qur'anul Karim menjelaskan tentang kehidupan yang sempit hanya kepada orang-orang yang berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala, apapun kemewahan yang dipunyainya, apapun keindahan zahir yang dialami olehnya, sempit hatinya, susah perasaannya, tidak tentram dalam hidupnya bila mana tidak mempunyai iman kepada Allah Subhanahu wa taala.